اقرأ باسم ربك الذي خلق. Ша цхьаъ волуш, لا شريك له, шеца декъашхо а воцуш, وأشهد, юха ас тешалла до, أن محمدا, баккъал Мухьаммад, عبده, Делан лай хиларц, ورسوله, цуьн элча хиларц, أرسله, Дала и ваийтина, بالهدى, нийсо яхьаш, ودين الحق, бакъдин дахьаш, ليظهره, и дин гучудаккхархьама. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Делера салават хила вай Делан элчанна а, цуьн цӀийнан охӀлунна а, цуьн асхьабийн тобанна а, цунна тӀаьхьа мел ваьллачунна а къематде кхаччалц. عباد الله, хӀай Делан лайш, أوصيكم, ас шуьга весет до, وإياي أولا, сайга хьалхар деш, بتقوى الله تعالى, Делех кхерарца. فاتقوه, цунах кхералаш, وأطيعوه, цунна мутӀахь хилалаш. إن الله, баккъала а Дела ма ву, مع الذين اتقوا, шех кхерчаьрца, والذين هم محسنون, ша магийна дика Ӏамал ешчаьрца а ву шуна и АллахӀ Дела. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Сийлахь волчу, лекха волчу АллахӀо боху Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس, хӀай адамаш, اتقوا ربكم, шайн кхиош кхобучунах кхералаш. إن زلزلة الساعة, баккъал къематдийнан мохк бегор, شيء عظيم, доккха а, деза а хала хӀума ду шуна. يوم ترونها, шуна оцу дийнахь гур ду шаьш. تذهل كل مرضعة, массо а бер дакхошниг йицлур ю ша дакхинчух. وتضع كل ذات حمل حملها, дегӀаца мохь лелошчо хеназа мохь охьабиллур бу. وترى الناس سكارى, адамаш дехка гур ду шуна. وما هم بسكارى, бехк хир бац уьш. ولكن عذاب الله شديد, делахь Делан Ӏазап хала хир ду. Делан Ӏазап чӀогӀа хир ду. Дала боху цу Къуръан аят чохь шех кхералаш боху Дала. И къематде тӀекхачале, валар тӀекхачале, Дала дуьхьал хьайн хӀоттале шех кхералаш боху. Тахана вай къамел дийр ду. И къамел вайх Ӏотталуш къамел далахь, вайн массарна ладогӀа хала къамел далахь, бакъдерг ца дийцича ца долу вай. Вай тахана къамел хир ду зударийн духарах лаьцна. Тахана Дала боху шен сий долчу Къуръан чохь, Делан салам хилла Делан элчано боху шен хьадисехь: الحياء والإيمان قرناء جميعا. Делан салам хилла Делан элчано шен уммате боху: эхь хетар, ийман цхьаьна догӀуш ши хӀума ду, шолгӀа ца долуш хӀума а ду. Эхь хьоьгахь дацалехь, ийман хьоьгахь дац бохург ду. Тахана зудстеган Ӏеламнаха хӀун боху? Зудстеган уггар чӀогӀа эхь хетар хӀун ду боху? Цуьнан духар ду боху. Духар дуьхьа яций и зудстаг, эхь хетар цуьнгахь дац хьуна боху. Ӏеламнаха кхин хӀун боху? Нагахь санна зударий нисбелча, Мухьаммад уммат ах нисделла хир дара боху. ХӀунда аьлча дукхах хьадолуш долу зуламаш, питанаш а зударшех хьаладолуш ду. Церан духарах хьадолуш ду, церан оьзда ца леларах хьадолуш ду. Кегий нах хьан Ӏехош бу? Зударш Ӏехош бу. Зударш Ӏехочу дӀадолало, довнаш дӀадолало, питанаш дӀадолало. Уггар чӀогӀа эхь хетар, зудстаг эхь хетар, цуьнан духар ду боху. Делан салам хилла Делан элчано боху кхечу хьадисехь: إذا لم تستح, нагахь санна хьо эхь хеташ ваций, فاصنع ما شئت, хьайн луъург дойлахь боху. Эхь хьоьгахь дац, ийман дац, ийман дац, хьайн луъург дойлахь боху. Эхь хеташ хилий зудстаг, Дала шена хьуьле аьлла йолу меже гуча а яьккхина лелаш и хилча. Эхь хеташ хилий зудстаг ерзина и лелаш хилча. Эхь хеташ хилий зудстаг шен йоӀе йовлакх ма леладе бохуш хилча. Хьуьжаре цхьана йоӀе зудаберашка хьехам деш, дуьйцуш, ишколехь йовлакхаш лело деза аша аьлча, цхьана йоӀас боху соьга шен нанас ца леладе шега йовлакх. Ткъа эхь хеташ хуьлий вай? Тахана, валлахӀи, боьрша нахе зударий духар леладо, уьш санна оьхьаза лела аьлча, боьрша нах дукхахберш бевр бацара иштта оьхьаза лела. шайн меженаш иштта гайта бевр бацара боьрша нах. ХӀунда аьлча боьрша нахагахь эхь дукхах ду тахана зударшкахь чоь. Тахана ахь зударшка дӀааьлча, духар хӀунда ца леладо ахь дӀааьлча, ма мотталаш дона, массо а дац вай нисделла. ХӀора хӀусамехь ду и баланаш. Ахь хьайн гергара зуда стагига а дона, ахь духар хӀунда ца леладо аьлча, ванах, оцу дин чохь сан духар доцург кхин хӀума дац те хьан олу. Дуккха а хӀуманаш ду оцу дин чохь. Делахь Дала фариз дина зударшна тӀедиллина вай ламаз, марха, хьаьжцӀа вахар, закат далар санна тӀедиллина хӀун ду хьуна аьлча зударшна духар лелор ду. Дала боху шен сий долчу Къуръан чохь, сийлахь долчу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي, Дала боху, хӀей пайхамар боху, я Мухьаммад боху, قل لأزواجك, ахь алахь хьайн зударшка, وبناتك, хьайн зудаберашна, ونساء المؤمنين, бусурбанех зударшка. Бусурбанех зударий, вай зударий бу уьш, вай зудабераш ду уьш. Ахь цаьрга алахь боху Дала: يدنين عليهن من جلابيبهن. Шайн тӀе духарш доха алахь цаьрга боху Дала. ذلك أدنى لهم أن يعرفوا فلا يؤذين. Дала боху: ذلك أدنى لهم, иза герга хир ду хьуна царна, أن يعرفن, ийман долуш зударий буй билгало хир ю хьуна царна и боху. فلا يؤذين, царна зенаш хир дац хьуна, цаьргара зенаш хир дац хьуна. Дала амар дина, амар боху хӀун ду, Дала фариз дина тӀедоьгӀна бусурба зударшна шайн духар дохар. ХӀунда дохуш ду и? Бусурба ю аьлла цунна билгало хилийта. ХӀунда дохуш ду и? Бусурба нахана цуьнгара зе ца далийта, бусурба нахегара цунна зе ца хилийта. Зе дац и тахана, ерзина цӀена араяьлча, цуьнга хьо хьаьжча, хьуна къа леташ хилча, цунна къа леташ хилча, зе дац и. Зе дац и тахана, ерзина араяьлча, жима стага тӀехволуш товш доцу дош аьлча. Бакъдерг дийцича, духа ма-деззара духар духуш хилча, боьрша стаг ларло оцу зудех. ХӀунда аьлча билгало хилла цунна, ийман долуш зуда стаге билгало хилла цунна. Цунна боьрша стаг герга а ца гӀурту. Делахь вай зударий хӀун олу хьуна аьлча, духарца нисъелла яцахь, дог цӀена ду шен олу. Дала ца аьлла, дегнаш хьулде, дегнашна духар доха ца аьлла. Бедаршна духар доха аьлла, хьайн дегӀан духар доха аьлла Дала. Дала шолгӀа Къуръан аят чохь хӀун боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تبرجن تبرج الجاهلية. Дала боху шен сий долчу Къуръан чохь, зударшка боху Дала: жаьхӀил замангахь шаьш гучуйохуш йолу меженаш гучу ма йохийла аша боху. Тахана жаьхӀил замангахь гучуйохуш йолу меженаш муха хилла аьлла хета шуна? ЖаьхӀил зама хӀун ю шуна аьлча, динул ислам доссале хьалха хилла йолу зама ю. Цу замангахь санна шайн доьхнаш гучу ма даккха боху Дала зударшка, бусурбанех зударшка. Цу хенахь дегӀ гучудаккхар хӀун хилла моьтту шуна? ВаллахӀи, ца хилла тахана замангахь деггара. Цу хенахь дегӀ гучудаккхар хӀун хилла хьуна аьлча, лаг гуш хилла цу зударий, чӀаба а гуш хилла, оццул а меже гучу ма яккха боху Дала. Тахана лаггам ца хаьа суна, лаг тӀе дӀадоладелла, кога тӀе кхаччалц мел долу хӀума гуш хилла вай зударший. Тахана буьтун дац и, тахана ахь мел чӀогӀа зуда стага Ӏамал йойахь, цо цхьа Ӏуза араяьлча, 100 стаг цуьнга хьожа, 100 къа латадо цо. ТӀаккха мича йоьду цуьнан Ӏамал, цо мел дукха Ӏамал йойахь, мел чӀогӀа цӀийнан мутӀахь хилахь, цхьа Ӏуза араяьлча чу еача, ша мел диниг, кӀирнахь диниг дойу цо. Мичахь хир бу цуьнан мел? Мичахь хир ду иман, беркат? Мичахь хир ду вай нисдалар? Оцу хьадисиг ладогӀа аша. Цундела вайна хаа деза оцу Къуръан аятара. ХӀун хаа деза? Дала парз ламаз, марха кхабар тӀе ма-диллара зударшна духар тӀедиллина дуй хаа деза вай. Духар хӀун ду хьуна аьлча, зуда стагана гайта мегаш ши киг, юьхь бен гайта мегаш яц зуда стагана. Ахьмад бин Хьанбал бохуш Ӏелам стаг хилла, и волу замангахь базаро вогӀуш, хьалха юьйш цхьа зуда стаг хилла, мох хьаькхина, оцу зуда стаге кӀажа гучубаьлла. КӀажа гучубаьлча, катоьхна шен оба юьхь тӀе а лаьцна, аьлла-кх цу Ахьмадо, Дела реза хуьлийла цунна, фитне зама ю хӀара аьлла. КӀажа гучубаьлча, тахана оццул зударий берзина лелаш хилча, фитне зама муха яц и? Жабраил-малико аьлла-кх, Делан салам хилла Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа диъазза дуссур ду ша. ТӀаьххьара дуссур ду ша, зударшкара эхь дӀахьедийр ду ша аьлла. Хьанна хаа, тӀаьххьара зама хила а мега. Дала дика хуур ду. Делах эхь хетар хила дезара вай массеран, Делах эхь хетар. Цхьаннех эхь а ца хеташ, Делах эхь хетар хила дезара. Делан салам хилла Делан элчанна ши Къуръан аят доьссича, Ламазгахь Делан салам хилла Делан элча бусулба нахана я ши Къуръан аят дийшира боху шен асхьабашца. Я ши Къуръан аят дешначул тӀаьхьа асхьабаш дӀасабаьржира боху, хӀора шен хӀусаме вахара боху, и Къуръан аят шайн зударшка дӀакхачорхьама. ХӀун аьлла хета шуна, маца бутт баьлча зударий духар дуй хир моьтту шуна? Вайн тахана зударийн нисбе дуьйладелча, вай тӀе таьӀна, цунах цхьа ши-кхо шо хан езар ю вай. Церан зударий мел хан яьлча нисбелира. ШолгӀа ламаз хан тӀееача, Делан салам хилла Делан элчан асхьабаш, церан зударий хьабаьхкира боху, Делан салам хилла Делан элчано билгал ма-даккхара духар доьхна. ХӀунда баьхкина уьш? Дала бохург хьалхадаьккхина цара, хазал хьалха ца яьккхина цара, курал хьалха ца яьккхина цара, керста наха лелош дерг хьалха ца даьккхина цара, церан мода а хьалха ца яьккхина цара. Дала бохург хьалхадаьккхина, Дала аьллий чекхдаьлла, Делан элчано аьллий чекхдаьлла. Вай аьлча, вай ойланаш йо. Иштта дуй те Ӏа, тешам буй те оцу стагах? Я ваххабист ву те Ӏа, я мила ву те Ӏа стаг догӀун? Оцо йийцург хӀун ю те Ӏа олу. Дала боху вай. Делан салам хилла Делан элчано а боху вай, цхьаммо а ца боху. Тахана ша дерш тӀарикъат ахӀлу ду вай окху чохь. ТӀарикъат ахӀлу болчун баа бац. ДӀаладогӀа цхьанне устаз тӀаьхье. Цуьн хӀусамнана, цуьн зудабераш духар доцуш леллий? Тахана хӀун ду хаьий шуна? ТӀарикъатех вайн деззиг хьаоьцу вай. ШариӀатех вайн деззиг хьаоьцу вай. Вайн ца дезиг ца гуш санна Ӏад Ӏа вай тап аьлла. Цунах лаьцна цхьа хӀума эр ду ас. Делан салам хилла Делан элчано аьлла-кх. Ад-дайюс, аьлла-кх Делан салам хилла Делан элчано. لا يشم رائحة الجنة. Бен баш воцуш волу къонах ялсамане хьош кхетар яц цунна боху. Бен баш кхеташ воцург мила ву? Хьан зуда стага йовлакх лелийча а бен баш дац цунна, йоӀас цӀе лелийча а, ца лелийча а бен баш дац, ламаз дича а бен баш дац, хӀуъу лелийча а бен баш ца хеташ волу динахь волу стаг, Делан салам хилла Делан элчано аьлла-кх: لا يشم رائحة الجنة, ялсамане хьош кхетар яц цунна боху. Ялсамане хьош мел кхета шуна аьлча, 500 шо герга гӀоьрташ цунна кхета боху цуьнан хьош. Оццул герга а гӀур вац боху и къонах ялсамане. Ад-дайюс, бен баш кхеташ дац вай тахана. ХӀунда дац? Вай зударшка хьажа, вай зудаберашка хьажа, уьш цхьаннахьара бахкийна ма бац. Уьш Москвара бахкийна бац, уьш Петербургера бахкийна бац. Уьш вай нохчийн зудабераш ду, вай йижарий ду, вай зударий бу, вай наной бу. Вай бен баш кхеташ делахь, хӀораммо шен чуьра дӀа а волавелла, нехан зударшна къамелаш а ца деш, шен чуьра дӀа а волавелла, шен зударий нисдор бара. Ма мотташ со Ӏиттарш еш вац шуна. Оцу хӀуманех ларвина цхьа а вац. Хьаьнгара а ледарло йолуш юй хаьа вай. Делан салам хилла Делан элчано аьлла-кх шен хьадисехь, кегий нахе къамел ду яра. Тахана зуда яло лууш волчунна а, зударшна а къамел ду яра. Делан салам хилла Делан элчано аьлла-кх: «شر نسائكم متبرجات متخيلات», аьлла-кх. Шуна юкъара уггар вон зударий муьлха бу аьлча, аьлла-кх Делан салам хилла Делан элчано: «متبرجات», берзина лелаш берш бу, «متخيلات», аркъал севтина кура лелаш берш бу аьлла. Тахана Делан салам хилла Делан элчано аьлла хьоьга: вон зударий бу хьуна берзина лелаш берш. Цундела хьайн зуда стаг хоржуш замангахь хьайн диканиг харжалахь, кура йоцург харжалахь, духар лелорг харжалахь. Делан салам хилла Делан элчан къамелах тешар дац вай. «شر نسائكم», аьлла Делан салам хилла Делан элчано. Шуна юкъара уггар вон зударий бу шуна уьш аьлла. Кхечу хьадис, хӀун боху, чӀогӀа кхераме ду яра хьадис. Бакъ хьадис ду яра, Муслимо дийцина хьадис ду яра. Цу хьадисехь хӀун боху? Делан салам хилла Делан элчано боху: «صنفان من أمتي», шен умматех шиъ тоба ю боху Делан салам хилла Делан элчано. «يدخلون النار», жоьжахати чу гӀур болуш бу уьш. «يدخلون النار ولم أرهم», шена уьш гур а бац боху. Я АллахӀ, везан Дела, цу жоьжахатех тхо ларделахь, и Делан салам хилла Делан элча къематдийнахь гар а лолахь тхуна. Царех тхо ларделахь. Ши тоба ю аьлла Делан салам хилла Делан элчано, шена уьш гур а бац, жоьжахати чу а гӀур бу уьш аьлла. Уггар хьалхара тоба Делан салам хилла Делан элчано аьлла, цхьа къам хир бу, шеднаш а долуш шен карахь. Адамашна шеднаш детташ. И хӀун къам ду ца хаьа вайн, цхьа зама тӀейогӀучу замангахь гучубовла а мега уьш. ШолгӀа тоба муьлха ю хьуна аьлча, Делан салам хилла Делан элчано аьлла: «نساء كاسيات عاريات», аьлла. Зударий бу аьлла цо, كاسيات, духарш доьхна. Хьо меттахь тидам белаш, духарш доьхна зударий, عاريات, берзина а болуш. Делан салам хилла Делан элча пайхамар хилар билгало, цуьнан муӀжизатах билгало хилла цуьнан. ТӀаьхьара зама йогӀур ю хууш хилла цунна. Зударий духар доьхна хир бу, духар доьхна баллахь берзина хир бу уьш. Вай тӀелетта чекх са гуш долу духарш ду уьш. Касият, духарш дуьхьа зударий хир бу уьш. Духарш муха хир ду хьуна аьлча, тӀелетта духарш ду дуьхьа, берзина болуш санна. Ӏарият, берзина хир бу уьш. Маилату мумилат, бакъонна тӀера дӀахьевзина хир бу уьш. Руусухунна каасниматил бухт, аьлла Делан салам хилла Делан Элчано. Церан белгалонах белгало хир ю хьуна, церан коьрташ хир ду хьуна, эмкалан букъаш санна. Эмкалан букъ гиний вай, тӀехь мас яьлла, тӀаргӀа а баьлла букъ. Цу кеппара берзина коьрташ болуш зударий хир бу уьш аьлла. Зударий, Делан салам хилла Делан Элчано, жоьжахати чу гӀур бу аьлла уьш. Ялсамане эхартахь шена бӀаьрга а гур бац, тӀаьххьара хьадисехь аьлла Делан салам хилла Делан Элчано, ялсамане хьожа кхетар яц царна аьлла. Ялсамане хьожа мичара кхетар ю царна, кхин 100 шо герга цунна вахча, хьожа кхета бах, оццул герга а гӀур бац бах уьш. Тахана вайна хилларг хӀун ду техьа? Ма тамашийна хӀума ду вайна хилларг. Аравала йиш яц хьо, араволахь, цунна хьайтар, юьхь дӀа а къевлина лела везар ву, хьо къинох хьалавузу хьо араваьлча. Делан салам хилла Делан Элча, цуьн асхьабаш, цуьн уьш къонахий хилар белгало хӀун хилла хьуна аьлча, Делан салам хилла Делан Элчано цхьана зуда стага дегӀ гучудаьлла аьлла гӀазот дина цо. ГӀазот, ГӀазватул КъайнукъаӀ олу цунах. Оцу меттехь дина долу гӀазотехь цхьа зуда стаг бахьана долуш, цуьн бедар, цуьн меже гучуялар бахьана долуш гӀазот дина цара. Делан салам хилла Делан Элча волчу заманчохь цхьа зуда стаг яхна, Мадинат гергахь цхьа шахьар хилла, жуьгтийн шахьар. Цу шахьарахь жуьгташ дуркуш деши хилла. Шен деши эцна цу шахьаре яхача, базарахула йолийла йоьдуш, жуьгташ тӀело а йина, оцу зуда стагех, бусалба зуда стагех кхаьрдаш, цуьн бедарех текхаш долу тай хьа а лаьцна, тай озийна, дегӀан меженаш гучуяьхна бах цуьнан. Цуьнан дегӀан меженаш гучуяьхча, Делан салам хилла Делан Элча, цхьа асхьаб хилла, цхьа а къонах ца хилла цигахь бусалба нахах. Оцу жуьгташех летта вийна бах. Вийча, Делан салам хилла Делан Элчано шега хабар хьакхаьчча, цхьа зуда стаг, бусалба цхьа зуда стаг, дегӀан меже гучуяьлла аьлла, эскар гул а дина, тӀом бина жуьгтий хӀаллакбина бах Делан салам хилла Делан Элчано. Къонахалла хилар ма ду, бусалба зуда стеган меже гучуяьлча тӀом бина цара. Тахана вай зударш тӀом бе а ца бах цхьаммо. Зударий кхуьу ма беззара, зудабер кхиаде бах. Цаьрга дин дӀадийца, царна етта ма е, довзийта царна дин, хьехар де, хьехам бе бах. Ахь хьехам бой ахь. Хьо санна бусалба нах ма бу уьш, хетар бу. Тахана вайн къонахалла мичахь ю техьа? Делан салам хилла Делан Элчано аьлла: «الديوث لا يشم رائحة الجنة». Бен баш хеташ воцуш волу къонах ялсамане хьожа кхетар яц бах. Цул тӀаьхьа вайна луъург дойла вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ويا فوز المستغفرين.